Ici se trouvent les cabinets de consultation de tout ce qui concerne l'esthétique, allant de la simple consultation jusqu'à la chirurgie esthétique. Maintenant, on va vous faire découvrir le médecin qui va vous rendre encore plus belle, mesdames, ou plus beau, monsieur, et surtout qui utilise la méthode Stop Aging, qui est une innovation dans l'esthétique. Ben Profesör Doktor Gürsel Turgut. Özel uzmanlık alanlarım estetik cerrahi içerisinde özellikle burun estetiği ve rinoplasti, bununla birlikte karın germe, meme estetiği üzerine tüm uygulamalar, göz çevresi estetiği ve yüz germe üzerine ameliyatlar yapıyoruz. Aynı zamanda hastanemizin içerisinde bulunan laser ve lazer lipoliz teknikleriyle beraber liposakşını en üst düzey tekniklerle uygulayabilmekteyiz. Aynı zamanda kendi kurduğumuz ofis tabanlı estetik kliniği içerisinde bu uygulamalar, cerrahi işlemler sonrasında hastaların özellikle iyileşme dönemini daha kısaltmak, iyileşme döneminde daha az sorunlar yaşamalarını sağlamak için gerekli olarak tüm cihaz altyapısına sahip bir merkezde ve bir hastane bünyesi içerisinde hizmet vermekteyiz. Bununla beraber ofis uygulamaları içerisinde botoks dolgudan tutun, dünyadaki en üst düzey lazerler olan pastay lazerler, picosecond, endiyak lazerler, epilasyon üzerine kullanılan lazerler ve bununla beraber özellikle bölgesel incelme ve selülit tedavisine yönelik kullanılan LPG, radyo frekans ve bunların kombine edildiği tüm cihaz altyapısına sahibiz. Bunlarla beraber özellikle yüz bölgesinde ofis üzerinde uygulama sağlanan, kısa dönem içerisinde yüzde bir toparlanma ve sıkılaşmaya sağlayan Ultra dediğimiz cihaz altyapısına sahibiz. O nedenle hastalarımızı mutlaka ameliyata yönlendirmiyoruz. Özellikle küçük dokunuşlara ihtiyacı olan hastalarımız için 4. kat, Live Hospital 4. kat içerisinde bulunan merkezimiz içerisinde ofis uygulamalarının tamamını yapabilmek durumundayız. Bununla beraber yine hastaların öncesi ve sonrası fotoğrafını çektiğimiz ve hastaların özellikle 3 boyutlu yüz analizini yaptığımız 3D stüdyomuz bulunmaktadır ve bu sayede hastaların öncesi ve sonrası ister cerrahi olsun ister medikal düzeyde yapılan tüm tedavilerde öncesi ve sonrasını objektif olarak değerlendirebilecek ve etkinliği hastanın önüne koyabilecek altyapıya sahibiz. Yaptığımız ameliyat içerisinde ayrıca kendi uzmanlık alanımız içerisinde bulunan tedavilerimizi mutlaka kişiye özel olarak planlıyoruz. Kendi profesörlük alanım kişiye özel tedaviler üzerine olmaktadır. Bununla ilgili olarak da özellikle 3D stüdyo içerisinde hastaların 3 boyutlu yüz üzerinde tüm pre-op analizlerini ve tüm animasyonlarını gerçekleştirip buna göre çözümler üretebilmekteyiz. Bunun dışında, bu ameliyatlar dışında hastalara uyguladığımız mutlaka tümör cerrahisi ameliyatları, özellikle yüz anomalisine ait ameliyatlarla ilgili tüm rekonstrüktif işlemleri olabilecek en üst düzeyde, süper mikro cerrahi düzeyinde ameliyatlarımızı gerçekleştirebilmekteyiz. Ofis uygulamaları içerisinde yaptığımız gençleştirme işleminin beraberinde aynı zamanda bir de burada Stop Aging adını verdiğimiz bir anti-aging programımız bulunmaktadır. Anti-aging programında temel sistemimiz özellikle kişiye özel tıp esasına ve fonksiyonel tıp esasına dayanarak hastaların genetik ve hormonal altyapılarını detaylı bir şekilde analiz edip ve buna göre vücudun ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde bunların içerisinde mikrobiyata analizinden başlayarak tüm analizleri içerek stres testleri, tüm genetik, nutrigenomik analizler, idrar tahlilleri, farmakogenomik dediğimiz vücuda aldığınız tüm ilaçların vücuda yaptığı tüm yan etkileri ve olası etkileri analiz eden tüm genetik altyapıya dayalı bir sistemle analiz edip daha sonra bu analiz sürecini yaklaşık olarak 6 kişilik uzman bir ekip içerisinde değerlendirmeler yapılmakta ve bu değerlendirme sonucunda tedavi programı oluşturulmakta ve 1 yıllık bir süre içerisinde hem sağlıklı yaşama hem aging'in yavaşlatılması ya da durdurulması hem de eğer obezite gibi ek problemler varsa bunların tedavilerini Stop Aging programı içerisinde dünyadaki en üst düzey analiz tekniklerini kullanarak yapabilmekteyiz.